Hi guys, this is me again. So karon guys is magduwa may challenge katong trending karon nga Bisaya words translate ito English words. So kaning mga bata akong paduwa og challenge guys para makaibaw og English. So ready na ba mo? So let's go. So karon kasabot na sa instruction na. Atong price karon kung baka answer pakanon og chocolate. Kung di maka-answer pakanon og limoncito. Ge. What? Go. Unsay English og ireng? Unsay English ireng? Limoncito. Ari sa lingi are. Ge, ka limoncito. Ge, usa pa. Tunla tanan. Kana tanan. Ge, kana tanan. Dauma. Unsay English og buwak? Flower. Kaon chocolate. Kada. Unsay English og langgam? Kaog chocolate. Sorry. Isu kumay. Go. Unsay English og mata? Eyes. Oh, kaog chocolate. Unsay English og dahon? Dahon. Unsay English dahon? Unsay English dahon? Limoncito. Ano sa tanaw ri? Sini rambut. Unsay English og manok? Oh, kaog chocolate. Na. Gandeng. Unsay English og baba? Kaog limoncito. Okay, tanaw sari. Lauma tanan. Lauma tanan. Ready na. Unsay English og gulay? Stop it. Get some help. Dili. Oh. Tanaw. Ay, likod na. Okay, hindi naman. Unsay English og Arios? Awa na. Ito. Tanaw rin. Sige, sunod. Unsay English kamot? Awa na. Sige, tawag ito. Sige. Ulaw matanan. Ay, pagpaki. Sige, punta. Mana si Tete na. Unsay English og bola? Ball.
Sinde. Unsa English og kanang chinilas? Ang chocolate. Unsa English tudlo? Kag limonsito. Limonsito. Kana, ge. Kana tanan. Ay pamili, kana ra. Ge. Lao ba? Tanaw ri. Tanaw ri. Ge, hola. Sa English dunggan. Ay, napamili. Sinde. Yeah, balik tao. Sa English, Arios. Wakan. Limonsito. Laog tanan. Sa English, og ilong. Dili. Kau limonsito. Gaya napili. Dito buha. Mana? Unsa English og gulay? Ha? Dili. Kag limonsito. Okay, sinde. Unsa English og prutas? English. Kag limonsito. Isa kumay to. Isa kumay. Okay, kaon. Luma. Okay, sinding. Unsa in English og iro? Dog. Chocolate. Okay, ay napili isa ra. Ito. Sa English og bakba. Mau. Okay, kaon. Sinde. Unsa English og dila? Dila. Limonsito. Sinding. Sa English tudlo. Kag limonsito. Okay, laom tanan. Kay telepon. Okay. Sa English TL. Dili. Og limonsito. Sa English TL. Ah. Ha? Sige, okay ra. Odeng. Sa English kamot. Kamot. Dili ka limonsito kay wa ka cancer. Cancer man siya. Cancer man siya. Sa English og dila. Dili kag limonsito. Ito ba rin? Lingkuranan. Okay, chocolate. Okay, sanding po. Sa English sapatos. Okay, kaugan. Chocolate. Idali na.